kelas 2 SD loh. Kalau aku, namaku Tuti, baru kelas 1 SD. Hihi, aku adiknya Kak Bima. Iya, aku dan Tuti sama-sama suka menyanyi. Iya, ini kami sedang mau bernyanyi. Ayo kamu juga bernyanyi bersama kami ya. Lagu pertama judulnya Bangun Tidur. Lagu Bangun Tidur diciptakan oleh Bapak Kasur. Oh, kasur yang untuk kita tidur itu kan? Bukan, Bapak Kasur. Kasur itu nama pencipta lagu Bangun Tidur. Tuti nakal. Masa nama orang tua jadikan ludon? Itu namanya dosa loh, gak hormat sama orang tua. Iya, maaf deh. Teman-teman, jangan tiru Tuti ya. Perbuatan yang salah, jangan ditiru. Ya sudah, yuk kita bernyanyi bersama. Bangun tidurku terus mandi, tidak lupa menggosok gigi. Habis mandi ku tolong ibu, membersihkan tempat tidurku. Ya, Kak Bima, hujan. Kita jadi batal deh main bola. Tidak apa-apa, kita tunggu saja. Sebentar lagi pasti hujannya berhenti. Iya nih, kata ibu tidak boleh keluar rumah kalau hujan. Kan Tuti kesel. Loh, iya dong. Kalau kena air hujan kan nanti sakit. Masuk angin. Kalau sakit kan gak enak. Hehe, iya ya. Dengar tidak Kak? Seperti ada bunyi. Tik, tik, tik. Iya, kan ada lagunya. Ayo teman-teman, kita bernyanyi bersama. Lagu tik-tik bunyi hujan, ciptaan Ibu Sud. Yuk, kita bernyanyi bersama. Tik tik tik, bunyi hujan di atas genting. Airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Nah, hujannya sudah berhenti. Sekarang kita pakai sepatu lagi yuk. Tut, kita bisa keluar main bola. Yuk. Kak Bima, lihat deh di langit. Ada pelangi. Wah, Iya, padahal sekarang jarang loh pelangi bisa terlihat mata. Kata ibu, itu karena banyak polusi udara. polisi udara. Polusi udara. Itu loh, karena banyak kendaraan, asap dan debu di udara jadi makin banyak. Jadi warna pelangi jadi makin tertutup debu. Wah, sayang ya. Iya, karena itu teman-teman, kita dari kecil harus belajar menjaga kebersihan lingkungan sekitar. Betul. Pelangi, cantik ya. Iya, ada juga loh Tut lagunya. Pelangi-pelangi ciptaan Bapak A.T. Mahmud. Iya ya, ayo kita bernyanyi bersama. Pelangi, pelangi, alangkah indahmu, merah, kuning, hijau, di langit yang biru. Pelukismu agung, siapa gerangan. Pelangi, pelangi, ciptaan Tuhan. Terima kasih ya sudah bernyanyi bersama kami. Iya, terima kasih ya.
Sampai jumpa di seri selanjutnya.